ki şimdi? Soğumuştur. Bir saattir aynı şey duruyor önünde. Belki ben bir saatte soğuk çay içmeyi seviyorum. Hem burada talimatname mi asıl sıcak çay içilir diye hani? Hala içiyorum. Ama bir çayla sabahlayamazsın, haberin olsun. Haberin olsun, ben 2 çay içtim. Burada sabahlamayacağım zaten. Şimdi gidiyorum. Ne kadar 2 çay? 8. 8 lira. Niye o kadar pahalı? Pazarlık mı yapalım? Tarife var orada. Alayım 8 liram. Hadi. Beş var. Bir de banka kartı geçiyor mu? Burada kart geçmiyor. Eşyaların burada kalsın. Bir koşu para çek gel. Ne aksi adammış bu ya. Sen ne aksi adamsın ya. Hadi kızım hadi. Ödeyeceksen öde. Amma yolladın ya. Öderim tabii. Öde. Öderim tabii. Ödüyorum. Al bakayım. Bozuk yok muydu? Maalesef yok. Sen şimdi tepsiyi buraya bırak. Ben ona göz kulak olurum. Az koş bakkala git. Bakkal amcam bozsun sana. Aslan babam, iyi ki vermişsin şu zarfı son dakika.